Москвы в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Свобода. Ирек. Лишение свободы. Иректән мәхрүм итеү. Лишение свободы. Иректән мәхрүм итеү. Суд приговорил бывшего мэра города Агидель Олега Крысина к 7 годам и 2 месяцам лишения свободы. Ағиҙел ҡалаһының элекке мэры Олег Крысинды суд 7 йыл һәм 2 айға иректән мәхрүм итеү тураһында хөкөм ҡарары сығарҙы. Суд приговорил бывшего мэра города Агидель Олега Крысина к 7 годам и 2 месяцам лишения свободы. Ағиҙел ҡалаһының элекке мэры Олег Крысинды суд 7 йыл һәм 2 айға иректән мәхрүм итеү тураһында хөкөм ҡарары сығарҙы. «Эхо Москвы» в Уфе и проуфу.ру представляет рубрику «Говорим по-башкирски».